好，又是新的一週，好，那過去的這一週，感謝主帶領大家都能夠平安順利，然後聚集在這裡聆聽上帝的話，唱詩歌。好，那這禮拜是我們弟兄會敬拜詩歌、敬拜帶領。好，我們先翻開我們的聖詩，在255首。 255。 先唱母語，再唱華語。 好，現在邀請大家站起來，向你前後左右的弟兄姐妹們說一聲平安。平安。平安。 要站起來。 至少找10個人。 要站起來嗎？ 我以為他說站起來，就站起來。 好，接下來我們在260首，我們要在這裡讚美上帝。能夠拍手的盡量拍手哈。先華語，再母語。 先華語，再母語。好，剩下餘下的時間就交給。 Nakuda a mapuljat, 大家平安。 Kalevai tua tja Cemas, sakamaya itjen a semukup i tja'ayaw tjanumun. Patelei tua tja varung a semukup tua Cemas, ali ka mutu. 我們一起默禱。 Uri paseqeljing tjanuitjen mavan a Cemas, a naqemati i tua kalevelevan katua kadjunangan. 我們的幫助從上主來，他是創造天地的主。Zengelj sanparavaci tua tja Cemas i tua 187, 唱讚美聖詩第87首，請會眾起立，ali kacavi. Cemas i tjarivavaw, maljimalji sa qadaw. Su tjakiamen a pasa tjaqayaw tjanusun, a zemenger semanparavac tjanusun. Kiqaung aken ta su pinasekesekezan a nia vinarungan. Sualapi a na sematjelulj i tua nia vinarungan, sa na pakisavik a tjalangu tjanusun. Ula na makelevan a nia semanen paravac tjanusun, a na lihay a kemasi pazakit a patje kemacuvung. Ula izua su vavak a na kitataudan, a nia inuli ka kiqaung, pinakatua ngadan ni Yisu Kiristu. Amin. Amin. Pasangaca i tua tja sipatatevelavela i tua Sanpika. 我們進入啟應文，在聖詩第40到42頁。 Tua senai 27 a peci i tua 40, patje tua 42. Pitjeng a kai sangas a vavayan, patjevelaw ku qalaqalay. Aljik a selangselangi, a inika nakilaing. 好，23、senai 27、40到42頁，我們再一次。 Aljik a selangselangi. A Cemas, ku patelatela tjanuaken, a ku kakiqeljingan, saka timanga a ku karevutan. Nu uri pasaqetju tjanuaken, saka uri papacay tjanuaken a mareka ku qalja. Kumalji ta pinalinguljan aken nua tjuruvu aravac a sividay, inika aken a sa marekutj angata. Nakiqaung aken tua Cemas tu masan ita. Aicu a masan ita, mavan a ku kinasalingan. Nu secepu aken tua ku siselapay, uri kakeven aken nimadju. Manasika uri tamakaya aken tua napenalivungan tjanuaken a ku qalja. sulivatan a djalan. Ula inika su sipatavelak aken tjaiamadju. Tucu ka i kacauan aken. Masalu aken tua uri paqulid aken tua Cemas. Paparangez tua Cemas. Aicu a kai nua Cemas. Amen. Kakavi tua kai nua Cemas, 恭受上帝的話。 Tapacunay imaza i tua tjaucikel ni Luka, 4 kayan, 14 patje tua 18 a karan. 我們要領讀的聖經節在路加福音第4章第14到18節。 Uri semupu a tja macuvucuvung. 大家平安。 平安。 Pai ti Yisu sekeljuan nua picul nua tjaljaparavacan a Vavak, sa vaik a pasa Galilaya, au selaya anga a patjara timadju tua i pasasuan a pulumelinget, sa pule anga nua kai nua Cemas i tua marka kakalihaya, sa cengelji anga nua timaimanga. Pai gemalju ti Yisu i Nazari i tua qinaleqacan nimadju, ka sisekesekezan a qadaw vaik a namaya tua kakudan nimadju a sema tua kakalihayan, au migacalj a uri semupu tua sinsiu, au sipavay tjaimadju azua vincikan nua sinitjaucikel nazua rupakeljakeljang tua varung nua Cemas a ti Isaya, au celaken anga sa sequma, tazua vincikan a kai a mayatucu: A Vavak nua Cemas makizang tjanuaken, ayatua pinaluluan aken tua siaw tjeqale, tua mana uri ku sitjaucikel a tua nakeljakalevan kai tua marka namapaqaljay a caucau. Sekualan aken tua uri tjemaucikel tua uri sauki anga a marka limiusun a caucau, tu uri pasun anga a mavacan. Sekauljan aken tua uri semuqeceng tazua marka ineceng a caucau. Aicu a kai nua Cemas. Amen. 大家平安。耶穌滿有聖靈的能力，回到加利利，他的名聲就傳遍了四方。他在各會堂裡教訓人，眾人都稱讚他。耶穌來到拿撒勒，就是他長大的地方，在安息日，照他平常的規矩進了會堂，站起來要念聖經。有人把先知以賽亞的書交給他，他就打開，找到一處寫著說：主的靈在我身上，因為他用膏叫我傳福音給貧窮的人，差遣我報告被擄的得釋放，瞎眼的得看見，叫那受壓制的得自由。這是上帝的話。阿們。 獻詩，pakavaw tua senai i tua uqaljaqaljay. 6點半。6點半。你是聖靈之火。我們將以下時間交給葛金南牧師。 Mareka tjiniljiljak a tja Cemas mapuljat, 大家平安。 Nu imaza i tua tja pinenetjan a palisi, imaza i tua tja kiukai tjayaw. Tucu a uaq, namasan pazangal a qadaw tua tja 禮拜。 我們教會的年曆當中有很多的節日，今天也是一個非常重要的節日。我不知道在座的弟兄，我問一下青年會，青年會，不要看手機。 今天是什麼主日？啊，每個人都不知道。啊？ 大聲一點。 哎呀，哎呀，哎呀。聖靈降臨節。Ini tjukuan nua umaq na Cemas a sipanetan a qadaw. 聖靈降臨節，按照基督教的年曆的算法，是耶穌基督復活後第50天的那個主日，那個禮拜天，就是紀念聖靈降臨的時候。 如果按照我們使徒行傳裡面的記載裡面，那天有很多人聚集在一起，然後在聚集的時候，那時候耶穌已經離開世上，所以他們聚集的時候發生了一件很奇特的事情，經驗 就是聖靈像風、像火焰般的舌頭降臨在每一個在那個聚集的地方的每一個弟兄姊妹，然後使他們有異象，或者是他們有能力可以講各種的方言。 我們常常把這個當作聖靈充滿的現象。然後另外一個聖靈降臨節也叫五旬節，在過去的舊約的時代，五旬節對猶太人來講是一個非常重要的日子，是他們紀念上帝在西乃山為他們所立的新約， 向他們頒布的律法。所以在五旬節那一天，他們會帶上初熟的果子來到聖殿當中來獻給上帝。 Na pacun tjen tja imaza i tua lintukuan nua seili tua tjen. Nu pakavazan tjen ta sisupuan tua qadaw a zikang. Aku masi tua kinavaljutan ni Yisu Kiristu a sumupu savililj tua 50 a qadaw. Azua niciu, mavan anga aicu a kipanetan tua lintukuan nua seili nua Cemas. Aicu a pinakazuan mareka sinkauljan, a vinecik aicu a namaupupu i tua umaq a mareka namasalu tua Cemas. Manu marekelek sa aicu a sapuy a namaya tua sema. Tjeku imaza i tua kicaingan tua mareka caucau tjayaw. Aza kicaingan a caucau a mapuljat a timanga. Manu pavain tua caquan a picul na Cemas a makaya ivu tua maretimaljimalji a zukuan a kunian a kai. Awa aicu a masan itjen, nu semusu itjen ta mana kakudan a se Yudaya a caucau. Ai, kitaisangasan a kinsesan a qadaw a zikang, aicu a kinatekuan nua seili nu aya, namaya uta 50 a qadaw a sikicevungan tua Cemas. Maya Yudaya madu, kipanenet tua za kinsesan nua Cemas tua se Yudaya a caucau, imaza i Sinai. Sa kemauvaw tua za Musi nu zikai. Sa aicu a nu maljaljuq a se Yudaya a caucau ka inika masalu tjai Yisu Kiristu. Namaya uta padjulu tua za sangasangasan a makesa, nama 成熟, malu. 喂？哦，那芒果是 malu 嘛？ Na malu ma ku na mun a sipagawgaw tua Cemas tjayaw. A kipanenet tua kinsesan nua Cemas tiamadju a mareka se Yudaya a caucau. 所以 namasan pazangal aicu a qadaw a uaq. Ama kinudan nua za seili a na kicaingan taicu a mareka caucau namaupupu, namaupupu a sisiu. Azua sikalimulimu niamadju namaupupu tiamadju a kipanenet tjai Yisu Kiristu. Saljinga tiamadju, inuniuni tiamadju tu namakaya madjaljun a sinayu ni Yisu Kiristu azua vavak nua Cemas. Sa inika amin a kilingaw tiamadju tua izua Namaya ta sema sapuy a kicaingan tiamadju. Na tjua ku tiamadju a picul a sinipagawgaw nua Vavak a Cemas. Ljakua, azua sikalimulimu niamadju, a sigawgawgaw niamadju, a sikipusengsengan niamadju, a tjara kurakuran mutiki mavan za papizaya tua kiukai. 聖靈降臨節，降臨那一個時刻，在那個年代當中，在初代的教會裡面，這些人聚集在一起。耶穌離開以後，他們聚在一起禱告，追求聖靈，願聖靈能夠降臨。 當聖靈降臨之後，他們也得到了能力，可以講萬國的方言。但是他們這樣子努力或忙碌的目的，不是為了要去彰顯自己有聖靈充滿，而是為了要讓教會因著聖靈能夠復興。 所以我們要從這邊開始思考三件事情。第一個，當我們在今天在紀念那個2000年以前聖靈降臨那個很明顯的降臨的這樣的景象，或者是列為我們的紀念的主日的當中，我們不能夠一直紀念這個過去2000年前發生的事情， 而是我們去思考說，從那個時候到現在，福音的傳揚從中東一直到歐洲，然後歐洲來到美洲，美洲來到亞洲，亞洲來到台灣，這裡面有這麼多的我們的信仰前輩們，都在聖靈的帶領當中同在裡面，使上帝的教會到處因著聖憐憫設立起來。 所以今天我們在紀念這個神聖的日子的時候，也在告訴我們說，聖靈不是就在2000年前存在，也不是就存在在過去我們的前輩、信仰前輩，而是今天也在我們的生命裡面。 今天也在我們的生命裡面敲打著我們，或者是教導著我們怎麼樣能夠認識上帝，怎麼樣能夠行在上帝的喜悅當中。Aicu a kipaen itjen, ika amin a cemecemel a kipaen itjen. Ui tu kicuayan anga aravac, aicu a sinupu sisiu pasauni. Tua a pinalintukuan a seili nua Cemas. Ljakua tja pasunin a mana pinakazuanan a likisi nua kiukai tjayaw. Inika namavu ta tja sapuy. Kicaingan tua mareka na selaing a sekauljan nimadju a caucau. Sa maka sesaljak aicu a mana hukuin nua Cemas. A kemasi imaza i tua kinaizuan na Siyudia a caucau, zemukul imaza i Kaledeng, zemukul imaza i Kacedas, zemukul imaza i Azia, zemukul imaza i Taiwan, zemukul imaza i Taiwan zuku, pai tucu, panen tua 20 a macavilj a minanunan nua hukuin imaza i Taiwan zuku. Ljakua azua na kicaingan tua sapuy na seili, inika nu amin a tiamadju na tjaisangasangas a caucau, namaya tucu a vua, pasemalamalaw tjanusun. Namaya uta a seili a nakicaingan tjanusun. Cimiuciu tjanusun tjanuaken tu tjakemeljang itjen tua Cemas. Cimiuciu tjanuaken tu macaq tjen pinili tua sedjalep a kalevay nua Cemas a tja sivaivaikan. Ika iyang a pida naumi. 所以我們每次在慶祝或者是在紀念聖靈降臨的時候，其實我們也是重新再一次提醒我們自己，不要忘記了聖靈在你生命當中的工作，也提醒我們要留心聽聖靈的聲音， 然後願意順服他的引導。 Aya kipaen itjen tua tja kiljivak nua Cemas, a kisenay nua Cemas. I tua tja sevalitan tjaisangas, a titjen a tucu, cemcemcem ta varung tjanuitjen, maya malim. Pantu tu izua seili nua Cemas. Pantu, kilangdau a varung a lingaw nua Cemas, sa su kiparaing tua tulu nimadju. Ana masanmusalj, 聖靈在五旬節的時候，聖靈降臨節的時候，降臨在每一個屋內、每一個人的當中，然後他們開始得到上帝的能力的時候，從來就不是只有猶太人。 在那個場地裡面敬拜上帝的、追求上帝的，有猶太人，有希臘人，也有其他民族的人，甚至有的是奴僕，有的是老闆，可能有的還是軍人，或是有的是貴婦人。這些不同的身分裡面，聖靈沒有選擇要去臨在哪一個人，而是讓所有的人都能夠經驗聖靈的充滿跟同在。 所有的人表示在所有的願意相信上帝的、跟隨基督的，都能夠得到救。 我們北葉長老教會是很多部落的人，有點半的，上人的， Makazazia 的， Muri 的， 自己是哪裡的人知不知道？年輕人，Lemamu， 那個年紀大一點的，年紀大一點，社區，那個一起啊，你最大，馬家嗎？阿蓮。 馬家你那排灣，記起來，你是哪裡的？我是安坡跟山地的。哦，不要。 純馬家。 你爸爸媽媽在後面哦。排60個，排60啊。OK，OK。所以，比較不能的喂，也是有不同的民族在一起，但是上帝不會，上帝只要在這個上帝的殿裡面，然後願意相信耶穌基督，都能夠得到上帝救恩跟聖靈的同在。 Inika semusu tu drai masu, inika semusu ti masu. Namaya tu, azo teku'a se na Cemas, 10 ni zai ta, o caucau, izua se Yudai, izua se Hilas, izua Zamalian zukuan, izua Ilai, izua Cavukan, mata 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 senai na Cemas, ta paselem, namaya uta, tani tina yu, tani tina mapuljat. 不只是說聖靈降臨到每一個人的身上，但是在他們都有這個能力、恩賜，可以講方言或講不同國家的語言的時候，它帶來的不是分裂。 有的時候，當我們擁有恩賜的時候，我們被人家觸怒的時候，我們就會常常會造成分裂在教會當中。 但是在這裡卻因為聖靈的降臨，經驗了上帝的能力，使他們更願意聯合在一起，建立了教會。 所以聖靈降臨不是帶來教會的分裂，也不是帶來人跟人之間的分離，而是把這些人集合在一起，然後願意彼此連結成為上帝一個新的群體，叫做基督徒。 基督徒裡面沒有身份的高低，沒有學識的高低，沒有財富的強弱，沒有社會地位的差別。 在上帝裡面合而為一，成為一個上帝所喜悅的群體，叫做基督徒，叫做教會。 Aicu a kinitekuan nua seli na Cemas a picul, a makaya ivu ta matemaljemalji a zukuan a kukan a kai, inika pinatezan tua katagilj tua mavadavadai, malivulivu, a kinatulutulan a Cemas. Ta maita tiamadju, ta palay tua Cemas, ta kemeljang tua Cemas, ta selain tiamadju a namaita i tja kamacuan limidjan tua kinacaucau ni Yesu Kiristu. Saka namaya ta limidjan namata i vazay tua ta kinatulutulan. A namasalu tua Cemas, inika semusu tu namatay tua su inanindjelan, a su kanisizuanan, a su sinupuan, a su sauzayan, a nemanemanga inika semusu a Cemas ta namatazua. A ti su na selain a masalu tua Cemas, paselingen sun, mamamau i tja kama Cemas, sa salinga tu namaita itjen, a limidjan tua kinacaucau ni Yesu Kiristu. 所以我們在紀念或慶祝聖靈降臨節的時候，同時也在告訴我們，當初我們謙卑跪在上帝的面前，願意讓上帝成為我們的上帝，接受洗禮的時候，我們的那個時候的心情，那個時候的感動，那個時候的火熱，提醒我們，不要忘記在當時那上帝的恩典所帶來的生命的改變，更提醒我們，在一個教會當中，無論在哪一個教會，要活出合一的、願意彼此接納的，然後顯現出上帝合一的生命的教會。Nu kipaen itjen taicu a sintukan ni na seli na Cemas. Mumalj a uta 怎麼做得到？ Ka pinaselingan tjanusun ka selain sun a kipasinri. Itja uta kama Cemas a, ui, selain aken ka iya sun. Azua su varungan a makandu, azua su varungan a minengneng, azua su salingan tu mapaseling sun a kisamuda pa, pavalit a kiliwang a Cemas, pantu. Sa makaya tjen a namatjauljaulja, inika tjen a malivuduvudu, a namalita ta varung tua tapalayan ta Cemas, kaliwan ta Cemas. Aza masan tjelu, 第三個，到底對我們現在來講，現代來講，我們的教會聖靈降臨有什麼目的？它的目的是什麼？或者說它要顯現出來的，我們要努力的方向是什麼？我們在今天讀的聖經裡面，我們看到在加利利的時候，耶穌在那個地方，遍布那個大小城鎮，講上帝的話語，講拯救，然後醫治，所以他的名聲響亮，很多人也讚揚他。可是我們看到耶穌到拿撒勒的時候，他做的事情跟我們想像的不太一樣。他是到會堂裡面打開書卷裡面，然後就講了他要來的目的。他說：「神的靈臨到我，因為他揀選了我，要我向貧窮人傳佳音。」所以他來絕對不是因為要有很多的名聲，他來也不是為了要讓很多人讚揚他，那個都不是他的目的。或許那個是附加的一些favor，但是他真正要做的是向貧窮人傳福音。Anu mangata tja mutiki tua aicu a penetekuan a seli na Cemas. Anu mangata tja kisamuljai, anu mangata tja pakazuanan. Nu na supuin a tja sinupusi tju kasauni, ka tja kalalia timadju a lindundu, aya tua pupicul timadju. Isenayan a Cemas a makaya a kamunguaq tua satutu, makaya Cemas a tua na remenak a caucau. Saka zengezengelen timadju. Sekelakelang timadju tu nanguanguaq, pupicul a sasekaulan nua Cemas. Aru pakedakedak ta varung nua Cemas aya timadju. Ljakua azua zengezengel a lingaw, aza temutemu ta ngata nimadju, inika sinan pazangal ni Yesu Kristo zua. Vaik a ita tja sinusi tju ka mazi Nazaret, Nazaret aya ta si Yudaya caucau, calaken tua sisiu imaza sa supuy a zamana, sengsengan angata nimadju a vacurungen a pinantezan. A ivu a maya tucu. A vavak nua Cemas a djemadjun tjanuaken. Ayatua pinili aken nimadju tu nu vaik aken a ivu tua na pakaljualjuan kai tua mareka na mapunu a varung a kinemneman a caucau, a i tua inezek a namavuca, ayaya ti Yesu Kristu. Saka nu matazua, 我們要做到幾個點，或許我們會比較注重，或者被那個名聲傳遍，或人人讚揚這樣的字眼被吸引，因為這是人的軟弱，或者人的慾望。 誰不願意被人家稱讚？誰不願意被人家來讚揚或名聲？哪怕是個人，哪怕是團體。就拿我們北葉長老教會就好了。我們戴長老在這裡，在眾會開會的時候，只要是開會的時候，很多時候都講到北葉教會。 我們會聽到很多對北葉教會的稱讚，或者對北葉教會的一些的名聲，因為我們確實在努力，我們確實在很多福音的事工上面，我們也奉獻，我們也投入。 但是有可能我們要小心的是，我們教會的存在，或是我們被呼召，不是為了要追求教會人數的增加，不是為了要奉獻增加，也不是為了要，因為我們在社區裡面做了很多的福音事工，然後我們賺得了名聲，賺得了讚揚，不是。 上帝的聖靈教導耶穌要做的事情是宣告被擄的得釋放，失明的得光明，受欺壓的得自由。這個才是聖靈要耶穌做的，也是聖靈要我們做的。 我們有的人被擄，無論是情緒，無論是親情，無論是財務，無論是工作，我們有可能被綁住、被困住，我們有可能瞎眼，我們看不清楚我們前面要走的路， 我們可能做錯了很多事情，我們的自以為是，我們有很多的壓力，環境的壓力、工作的壓力，或者是現在親子之間的壓力，好多。 這個才是上帝的靈要我們，要耶穌跟我們說，要宣告的是被擄的、失明的、受壓制、受欺壓的，那個才是對象。 Aicu nu pacun tucu a mana kai imaza i tua pinakazan ni Yisu kita mazengzeng timadju. Izua nu namaya itjen a caucau, saljinga itjen a caucau tua zengelen. Saljinga itjen tu makeljakeljang a ta ngadan. Aicu itjen a caucau, a tja kinatautulan. Itu kai sauri, imaza sa tja 11 kai a tja ciuru. Aku maitanu aken a kiakian tua 10 kai a kaidi. Izua nu mazengzengel itjen a imaza i Vasili. Izua nu kavaranga i Vasili. Pai namatucu a kinipusengsenganan. Ui, kisamulamula itjen. Liaw a tja kinipusengsenganan a saljinga itjen tu mapelivut a Cemas. Ljakua, tjara izua uta lingaw na caucau a tja kinatautulan a zengezengel saljingaljinga. Ljakua, mapulingavi. Nu mavan azua tja sekasaljingaljingay, a lingaw na caucau, zengel na caucau, pasalisaliw azua. Aya tja pacun tjai Yisu Kiristu a sengsengan nimadju, sau vaiku a semuaday tuazua mareka inidayan. Sau, ula napacun aza mareka namavuca. Sau, ula namakaya na cacadja na inzezed. Inayan tjai Yisu Kiristu a seli tjai mazua mana tja sengsengan a sinzia. 而且在使徒行傳裡面也談到，耶穌講完說，聖靈臨到你們的時候，當你們會充滿能力，然後目的是什麼？ 到天涯海角為我做見證。 所以，因為耶穌的這樣的交代，所以當聖靈降臨之後，這些使徒們還有這些信徒們被聖靈充滿之後，他們就走出去，不再害怕。 以前是關在房間裡面，害怕被抓。聖靈充滿之後，他們感受到上帝的呼召，他們走出去，願意站出來宣講，願意傳承上帝的信仰，願意見證耶穌的工作。 Ika nu amin, aicu a pinakazua na sinkauljan, i vivang uta ti Yisu. Nu djemaljun tjanumun a seli nua Cemas, uri gemaugaw mun tua picul, ljakua azua muktikin aza picul, uri vaik mun a pasezailinu anga, a masan ku akasi a pasemalaw tua namareka nu leva kai inaya. Saka, aza tiamadju a namaukuy tua i tjumaq a nakilingaw tua seli. Namarekurekutj tiamadju. Nakiljeng tiamadju a inulinuli sa marekurekutj damen nua mareka sivitay, nua mareka sivitay. So, ljakua, ka djemaljun a seli nua Cemas, pan tiamadju a kai nua ni Yisu Kiristu, migacan sa vaik a masasaw a 'edru a tjelu a caucau tjayaw. A pakeljang tua paseli ni Yisu Kiristu. 什麼是聖靈充滿？很多人在追求聖靈充滿，但如果我們按照聖經裡面記載，聖靈早就降臨在每一個願意相信他的人。 使徒行傳裡面告訴我們說，你每一個人都要悔改，而且要奉耶穌基督的名受洗，好使你們的罪得赦免。然後呢，你們就會領受上帝所賜的聖靈。 他有說什麼時候要給你嗎？當你相信、願意悔改、受洗的時候，聖靈就已經在你的生命當中。Izua na salinga tua namacunin sasaw a sinpuluan nua seli, 那些外形的行為 sasaw. Izua salinga tua sinpuluan nua seli sa matainu a seqeleng aya, amuta aya, kemuda aya. Ljakua mavan a muktikin a seli tua, 那是聖靈的目的嗎？不是。 Nu pakaucin ta kai nua Cemas a i tua pinakazuanan a cingkaulan. Maya tucu a ivu, timun a mareka caucau anga kiumalu. Sa nu pakatangata ni Yisu kina kipasinti, kimakaya marauraw, anu pasalisali. Nu namatazua mun, uri gemaugaw mun tua seli a sipavay nua Cemas, kaya ya. Nu kana kipasinti anga tjen a i Kama Cemas, na gemaugaw mun tua seli nua Cemas. Pai na gemaugaw tjen a Cemas a vavak tjayaw. Kipasemalaw tjen anga uta tua palutan. Kiumalu. Kiumalu na gemaugaw tua seli. Inaya ni ka sisi. 聖靈降臨的時候，也再一次的呼喚我們說，我們應該要實踐聖靈充滿的目的，看見自己的軟弱，宣告自己的罪，然後願意悔改，然後能夠得聖靈的救。 另外，最後，聖靈降臨被稱為教會的生日，因為在那天之後，耶路撒冷的教會被勝利。那麼我們北葉長老教會，我們在這個所有教會第一個教會的生日的日子裡面，我們有沒有在回顧或前瞻我們北葉長老教會72年在主裡面的日子？ Aicu a pakawaida ni tikuan a seli nu aya. Kipaljing ta sipualjakan a kiukai, a sangasangasan a kiukai a Yerusalem. Kaya titjen a kiukai a masili ta ini na Cemas. Mata ni tjen a kinemnem aya. Tjara puta kai ta sisiu sa ta iza pata kimadju. Titjen a mareka sinzia i vaza. Selain tjen a mamamaw ta varung. Selain tjen a makaya pazurung a ila putjekutjekan tua ta inuli. Selain tjen a kipalaing tua varung nua Cemas. Selain tjen a mareka pusalasaladj, mareka kisekaukaulj a pakavadj a sipavay nua Cemas tu caquan. Pitua ta kinacemekeljan, pitua ta kiukai, pitua ta kuraku. Selain tjen a temulja tua Cemas a kasi tua ta saluan i vaza tua ta sikacu. Selain tjen a sekaulin a seli a pikapagaugaw tua ta picul, tua ta varung, tua ta sauzayan a makaya sulalayan a varung nua Cemas. 當我們在講聖靈降臨的時候，我們回到我們教會裡面彼此的來勉勵。 我們北葉長老教會的信徒有同心合一的心嗎？ 我們願意在禱告當中更加的恆切禱告嗎？你在你的信仰裡面，你要順服聖靈，還是順服自己？ 上帝給我們不同的恩賜、不同的能力，我們願意用這些不同的恩賜跟能力彼此的來恩待嗎？ 你是否願意在你的家庭裡面、你的任何人際關係裡面，或者在外圍的這些環境裡面見證耶穌基督，用你的生活，用你的改變，或者是當有一個很多在外面要被拯救的靈魂的時候，我們願意獻上我們自己， 我們願意獻上我們所有的一切，讓這樣的得救的福音能夠臨到他。願上帝在今天當中，聖靈就在我們當中運作。 我們一起禱告。 Maljimalji Kama Cemas tucu a vua, madjaljun tua aicu a mana nakipaljing aicu a nintikuan a seli nua Cemas. Ula iga mun a mina nakipaljing. Ula nia alapen sa nia si acepang si kinemnem tua tiamen a mareka sinzia i vaza masizia mapuljat. Kina sedjalep tua zua Saleselan a kiljivak a paseling a kemaitua ta nia Cemas. Ti cacadjacadja amen tua djalan nua Cemas. Ti pasususu amen tua kinemneman nua Cemas a pivaljai tua nia kemudakudanga penuljat. Tjara tu liaw kama Cemas a inika na selain tua su varung. Tjara liaw ta liaw aza mana namarengez a pakavaljai tua masa nia parutan a caucau. Ljakua kama Cemas manimani a su kai a cemucukucuk. Pakedakedang tua nia djalan amen nia pakazuanan. Pusaladj amen. Ulja namaita amen kiaw tjanusun, ulja marikiljivaljivak amen, ulja namaritangtangez amen, ulja namakiakasi a nia kinatudja saluan, pitua iza inuinuanga, sa makiamen a selain a kisekau tjanusun, tua makaya paseling tua mareka nasi a cekaurau i sasaw, aya ken a inuli a kiaw a pata ngadan Yesu Kiristu. Amen. Amen. 回應詩歌，zemengeli tua tja Cemas i tua sanpika 315 a senayan. 我們回應我們的詩歌在聖詩315首。我們先唱族語，再唱華語。 Ari, kasalit. 奉獻，uri pagawgaw aitjen, 奉獻排灣聖詩在第186首，uri kipusengsengan tua tja kingking ti 楊子提執事。我們一起同心合一的禱告。慈悲我們在天上父神，主啊，我們滿心的感謝你。主，我們感謝你在這一週的供應與保守，使我們在今天分別為聖的日子，我們一同聚集在你的面前，我們來敬拜讚美主的名。現在我們要獻上我們的奉獻，不只是金錢，更多的是我們感恩的心以及信靠的心。願我們的奉獻都能夠成為教會的祝福，並在你的恩典與慈愛以及智慧能力之下，運行在各樣的事工上。主啊，我們謝謝你，我們全心全意的擺上，求主都能夠悅納，禱告不配，乃是奉靠主耶穌基督的名來祈求，阿們。阿們。 Pasemalaw. Pasemalaw ti 林永斌長老。 大家平安。Tucu a mapaitu, 今天是什麼日子啊？這邊有寫。Pasukal. Ljeteku tua tja paravacan a vava. 那我來介紹，你就要講，我們每個改變節日，它就會有這個部分在前面哈。今天是耶穌復活第幾天啊？ 第50天。 第一天？ 50天。 啊？ 60天，50天。剛才牧師不是有講嗎？ 50天。 有聽到的，幾天？3月29號復活節嘛，今天是5月24，剛好50天啊。 Tja pasemalaw a tja cukupau. Lalit na tjaisangasan a rihay a kadjamadjaman a tua 9點半, izua 86. Azua tja kingkingan a cinavu, 5800. Na padjaman inuli tja sesuan izua 7. A na kitukai, izua 40 a macidilj. Aicu a nicukasi izua 7 a vandu, 430 a kingking, a marusa sinsi macidilj a matjaljaljak. 我們沒有報告禱告的，一個忘記了哦。Tima na suli a 上個禮拜。Tima na pakainuli tja maulul a aya, tjaisangasan icu. 四個。哦，masepad. Izua masepad. Na rihay a uqaljaqaljay, izua 8, 3800 a kingking. Imaza i tua macucung a 星期六, izua 200 a kingking. A niciu 6, izua 610 a kingking. Na pacunu a izua tja katirihay, a na rihay, imaza i tua pakian tua i akaw, izua 80 sa macidilj. Na pacunu a tja kingking. Aicu a tua sikasengseng tua tja 母語館, 許春妹 1000, 李秋蓮 1000, 郭智慧 1000, 劉文慧 1000, 盧美惠 1000, 林阿蓮 500, 李錫安 1000, 林華智 1000, 潘武雄 700, 洪銀霞 700, 葉素梅 1000, 柯一花 1000, 高阿琴 1000, izua 13 a kingking, izua 1900. Aicu a imaza i tua 10% kingking, 王惠麗 3200, 許春妹 1000, 溫雅玲 3000, 羅欣 1000, 黃木國 1000, 李錫安 4000, 林華智 2000. Izua 7 a kingking, 1500. Izua na kansia kingking, 石月珠 300, 宋金玲 tima aicu? 哦，宋佩玲哦，是誰啊？這個？哦，你的，哦。600, 韓來豪 2000, 曾曾 1000, izua na patjara tua 母親節的 卓金梅 1000, izua 5 a kingking, 4900. Nu tjengtjeng izua tja kingking, izua 3703. Cuma na tja nisamulan a tjaisangasan niciu. Tja puculu a tja sengsengan i tua Tjaivililj 修綱。5月27號 kipukai, pusengesengan 楊子迪執事, uri ulugan 曾元成執事, uri tja supuin a sisiu imaza i tua tjaucikel ni Luka, imaza i tua 7 a kayan 18 a patje 35 karan. 詩班要練歌嗎？好，詩班要練歌，快要比賽了哦。哦，快要比賽了啊。Na timun a 詩班 ula mun a makiukiu kilemule, ula mun a makiukiu mapuljat uri tja mun tasenai. 哦，詩班練歌啊，招待是總務組。 5月29號，禮拜五，katjaihay. 1 kumi sema liuliuan, ti Selep Sudila semazua. 2 kumi sema kazangilan, ti Muni Buksi a semazua. 3 kumi sema galuligul, 池雄官執事 a semazua. 5 kumi, timun, 啊，你們哪一家的？對吧？怎麼突然間忘記啊？Taugadu. 哦，Taugadu. Ti Siuning Buksi a sema Taugadu. Semazua ti Sui Murikit na 4 kumi. Sema mavali, 5 kumi, ti 林美花執事 a semazua. Tja pacun a niciu a tja sengsengan. Nu 6點半 uri sitio ti Muni Buksi. Nu izua tja lala nu tjaivililj a niciu izua kemasi maza i Likuzan Singakui a 教務長嗎？教會。哦，牧藝部助理哦，王樹義執事 a 執事 ka kiukai nimadju. Sa timadju a na pinenetj maza i Likuzan Singakui a semamaza a 請安報告，有沒有奉獻袋啊？Izua ka kingking a ni, tja maza i Likuzan Singakui a tja gaku, sa nu tjaivililj a niciu. Azua uri 翻譯，我們請陳修義長老來翻譯 taicu a tja masi maza i Likuzan Singakui. A uri sikai, 宜錫安執事， 6點半的司琴，葉玲杰姊妹執事，9點半是曾元成執事。 A uri kingking, 6點半是余喜珍姐妹，9點半是林文斌執事，週報報告提案。A uri kemacu tua tja senai, imaza i tua 詩班。 Aza timun a 詩班要不要下個禮拜唱一下？可以嗎？可以嗎？哦，可以嗎？哦，試試看啦。哦，詩班。我看孫領會要不要唱啊？下個禮拜。 好。 94首。94首哦，還是不甘輸哦，還是要唱啊。就詩班跟孫領會哦，這個呀，ina mauluranu tjai ciuri haitjen, tjai ciuri haitjen, 觀眾。 Aza uri tja sisenai, 94. Sanlika, tua 有間奏。 有間奏。 到時候再交代你娃娃就好了啊。Ula tja tulu rinu tjai ciuri haitjen, aiva tja sasaw lama kiukai. 你看這個兄弟會哦，八個人拿禮拜啊，什麼樣啊，全部11個，增加三個。音控高禮忠執事插花第一組， aicu a semupu tua sisiu tua macuvunguvung, aicu a 接待總務組， aicu a tua niciu kaksi, 信息分享雅雲老師， aicu a 信息 zuma, 齊安、靜秀、賀婷、怡珍。 Anu tjaivililj a niciu ti na, aza pakainuli tua vavulungan 是葉玲吉執事哦。A uri na vavulungan ti 洪文明長老 uri na vavulungan. 這個禮拜今天，uri aitjen, tucu a nu sauni tua 益全主席副執事的宣導，ula tja kialu a mapuljat, izua bintu, tjara dengay tua sengsengan, 那邊其他的會員會進來，哦，其他的會員會跟著進來。Tja supu aicu tua tja sasupuin a sisiu imaza i tua senai, 111, imaza i tua masan simulu, 10 a kalan. Ari senasenai a semupu. Malailai tua Malailai, mavan a kasizuan nua puvarungan. Papuku i pinangan timadju tua napasusu tua pazazekatj nimadju a mareka caucau. Timadju saqetju a sanpalavacen a palalaut. 敬畏上主是智慧的開端，他賜明智給遵行他命令的人，他應該永遠受頌讚。這是上帝的話。 Napasusu tua 報告事項，nu tjaivililj aicu a tja sipatjatjauljaulja, imaza i tua 24 tua Matai. I tua Matai 第6章。 Nu sauni masua tja lihay na Yuan, uri tja nu maza temulu aicu a kemasi maza i Suciku tua tja sengsengan, imaza i Suciku tua tja sipulingalingavan, tua cemuking tua kisedjam, 還有保險的理賠，都有哈，還有保險的理賠。Nu 5月26號、27號，禮拜二、禮拜三，aicu a mareka tja buksi imaza i tua 馬家區領導網, uri vaik tiamadju a sema maza i Taitu 事務所, a tua 地方教會, uri vaik tiamadju a sema zua 觀摩學習, pacun tua mareka tja tek, imaza i Taitu, imaza i tua 東排中會. Nu 星期五 ti su na buksi uri kian taicu a na ciukai, imaza i tua 傳道部, izua sengsengan imaza i 水母, kaigi. Namaya uta, nu 5月30號星期六, aicu a 傳道部 uri tja nu maza i Piuma, 辦理 tja nu na 北區教會的長執訓練，這個我們算是北區的哈，對不對？我們教會算是北區的，uri tja na kipuvarung a mareka 長執 ta kian, kaigi. Nu niciu, izua aicu a kemasi maza i Likudan 新學會, uri 請安報告, sa tja sipazekatj a na inuli a djalan a tua sengsengan, sa miamalialim a tja paseljing tiamadju, izua tja tutung tjaiva 奉獻袋，我們來幫忙玉山神學院。Nu niciu ti su na buksi, inian kai maza i kiukai, uri timadju a sema maza i Sagalan. Izua vilika izua a tua 長執訓練, timadju a kiniqavan tua temulu. Sa ti su na buksi nu niciu, izua i Sagalan kiukai. Pasuasangas a pasemalaw, nu 6月14日, izua tua tja sikintjelu a 協商西提, nu izua uri 締心禮, 榮耀餞心禮, ulja mun a sema maza, ulja mun a kipapsi. 哦，那個預先準備了哈，tua tja 締心禮。 Izua i Biuin, 除了 Pasurang 伯伯之外，還有誰？啊，秋燕啊，Pasurang 秋燕啊，大家都很平安嗎？哦，那很平安的話，我們感謝主哈。來，那麼 大家下面來，什麼東西，pasemalaw tua tja sengsengan. 阿們，對不對？ Pasemalaw tua tja miseljaseljang a inuli. 我們進入我們的公禱事項。Sangasangasan, ka inuli tua sengsengan tua tja kiukai. Nu 6月6號 izua tja 詩歌比賽, saka pateletelek sa sikatai. Nu 6月14號 uri sisasikingdeng, ula tjen a na patelek tua tja varung. 我們為我們教會的事工代禱，特別是為我們6月6日舉行的詩歌比賽，以及6月14號的聖餐禮拜獻上禱告，求主親自保守跟帶領，讓我們在一切籌備與服事當中都能榮耀主。 Masanmusalj, ka inulian a 馬家區聯禱網 a mareka sasekauljan, uri vaik a kitulu. 第二點，我們為馬家區聯禱網牧者外出觀摩的學習行程代禱，求主保守他們的路程平安，以及學習的經驗都能成為教會與牧會事工的幫助與祝福。 Masantjelu, ka inulian a sengsengan nua 傳道事工部,我們為臺灣中會傳道事工部的事工代禱，求主帶領。Vilivililjan ta paculungay a inuli a marka ta vetjek na kipuparutan. 我們為教會中你所知道身體軟弱以及心靈遭受困難的弟兄姐妹代禱，求主醫治、安慰與扶持。 我們一同站立。 Aljik a selaselangit. Kama Cemas i tjaiqayaw, pai uza amen a miseljaseljang a inuinuli, eling tjanusun tua sengsengan ni kiukai, imaza tua pumagaguan, imaza kiukai Masili, katua na separat a kinacaucau na mareka nia tika i kapakai manteza lihai, pai Kama Cemas a inuli, aicu tu tia pagaugaw tjanusun. Ula su gaugavi, sa su kisenay, matjalun su picul, aya ken a inuli, aya ken a pagaugaw, a pata ngadan ni Yisu Kiristu. Amen. Amen. 領受差遣與祝福, gaugavi tua sinisekaw katua kisenay na Cemas. Kimunga sa sema tjaiqayaw uri kisekaw nu 下週同工。 頌榮排灣聖詩第245首，Aljik a Calit. Ula na timadjun tjanuamen a mapuljat a vavak a tja paravacan nua Cemas, a namaya tua na kinaugavan tua kadjamadjaman a su kai. Pai Kama Cemas aicu a mareka su aljak, na kipadjulu tua kisekau tjanusun, a na malingdjelj tiaw tjanusun. Kizangi tua puisuri tiaki, pakizangi tua su saili, pai na kipusengsengsengan tiamadju, ki sikamanguaq a mareka su aljak, ni namazengel a su ngadan. Pai Kama Cemas, uri nia cungi nia lihai, uri kiaw aken. A kiljivak, Nu tja kapacemas a i tjarivavaw. A paseqeljing a tja Malailaing ti Yisu Kiristu, a kizang, papupicul, timiak, nu tjaljaparavacan a vavak nua Cemas, a simakizang i tjanumun, kemaitucu a patje palalaut. Amen. Amen. Tucu a uri aicu a sikai namakuda. 很清楚嗎？ Maljaruay? A kinacalisian ljinuatjan maljaruay. Sinikualjak na sepaljur a tase Luqumulj. 哦，你是哪裡的？啊，北葉。Tima su kina, tima su kama? 來也。Oi. Ya. Maljaruay, 希望我們長執多學習吼。第一次啊， 施慧姊妹很清楚，我覺得吼，那個教國文這個部分他帶得很好。Paini a 不會亂掉，比如 你還沒跟路，馬上我就馬上說，如果施慧帶得很好，我們禮拜很順利啊，很正常。哦，馬上我的 姊妹，他已經一個禮拜沒有好好睡覺，不知道去沒有休息嗎？哎，我要那個母語哦，這個是進步很多了哈。來，我們為新的這些執事們鼓勵一下，好啊，那個掌聲給他們啊，讓他們繼續加油。他們是我們教會未來的接班人啊，不得不修煉哦，要好好修煉。有人問我，上教會可以遲到嗎？ 可以遲到嗎？我爸爸說的。Nu makiukai itjen, tjai sangasitjen tua mutau aya ta muktu. Nu muktu a patagilj, 門會怎麼樣？Levan. 現在我們沒有關門啊，以前是會關啊，levan a paljing. 什麼時候才什麼熱？Nu na pu 平安 a itjen su levan a paljing, 我們才可以出去啊。可是 titjen tucu, ini a tja pasusu zikang makiukai, ini a na pu 平安, vaik anga itjen. 哦，還好今天沒有人走呢。沒有，沒有，沒有人走哦。沒有。Vaik manu madu tu ti Hong 長老哦, moni, 我們的理事長哦, ti manu maka, ti nang hui, nu na kiaduan a ne, aicu mana usi paukiso tjanuitjen, aicu a tja makiukai, 不要遲到，不要早退。Pacun a tja luluan, 行動不方便，他們還是準時9點半，因為他們會算什麼？那個聖文，我們設計的時候我們要算什麼？群質量哦，大概有去， 還要給他從馬巴里這樣去那個比拼，他要經過哪裡？哦，從那邊繞到王一方北，然後從那個什麼鄉公所後面衛生所繞過來，花上好時間到這邊還差5分鐘就禮拜。你要有前置的，哎呀，你就要說啊，輸不了，你不要算得很準，萬一路上剛好碰到了，跟你聊了2分鐘就遲到了哈。啊，就那我去保守感覺那麼不然，阿門，對不對？好，啊，就啊。 Utjulj a tua 香腸 na 登記 anga mun. 第一組有沒有登記？第一組組長，第二組還沒有，第三組有了哦，第四組好像我們有了哦，第五組有了，屏東組，到各組了哈。Sa nanguaq a siari, 我們要寄出去，讓他們知道我們買多少啊。我一萬那，而且帶了大概1000塊，可以有兩塊肉。一個香腸，也可以全部都是肉，也可以兩個香腸，這麼一個肉，也可以全部都是香腸。Timun a Malailai, 端午節什麼時候？ 端午節啊，幾月6幾號？6月19。那個會烤肉的都會記得時間。好，那登記呢，maljimalji a kinuiten. Atua tja pintan a kemasi a kiukai nu aya ka sasauci 1萬塊 a kami a mavan nu tja kiluan tu pida, manga kini awan kami tu maka tja kini manga 開了中會，以便一切教會啊。Azua sisiu, 各組的聖經還沒有繳的錢，快點繳錢哦。我們第四組，你們還沒有繳的，快點啊！Ula ti pavai ta aya, kaiki. Mapida la lihay? 77. 補充報告，待會那個互助社的宣導結束之後，詩班要留下練歌哦，所以詩班不要跑掉哦，提醒。 大家平安。Vavak ini saka mavamavas a tiamadju a kipusengsengan, pasemalaw aken a pasusangas. Aya timasauni ki inika kena ivu, ki kuaraw neka tiamadju a pasemalaw. Saka icu a nia sikisamaza tucu a zikang, aya tua paulid angata uri tja luzuai tua tja 活動中心. Azua mana tjuruvu a marka, maljian nu kiuan a kiayan. Nu mamaza i tua tja kinacaljunan kai kiukai, zua saqalja sa maljian nu kiuan a mamaza. Kumalji a mazuai, kumalji a za kemasi Suadan, kemasi Malaysia, kemasi Suimu, izua saqalja a mamaza. Saka, aya tua siuliulin a za ka, masiu za maka dusu tua 活動中心, manasika tja pimazau i kiukai kain. Saka icu djavadjavay, aicu ku sinikiqaw taicu a tja kinacaljunan i tua siukai, saka na kiqaung sa siukai ku imaza i tua tja kiukai a pasemalaw. Saka icu ni pasemalaw tu sa sengsengan imaza i tua cuciku. Aicu a cuciku pai, sika manguaq aravac nua marka tja siai. Ljakua titjen a marka imaza i Masilit, aza pasususu tu sa cemuki, tu sa nakisasusu tu sa imaza i tua cuciku, mana manguanguaq. Saka titjen a inika nakisasusu taicu a pakamaza i tua cemuki, pakamaza i tua kisedap ta paisu, manalialiav a tja kai. Saka icu, ula tjen a na manguaq a mapuljat. Taicu a cuciku pai, nu sepaw ramiten, madeli tjen a cukukian. Nu vaik sun a mamaza i gingu, mamaza i yubing a kisedap, mamaza i nukai, pazangal a kisedap ta paisu a mazua. Amin aicu a mamaza i tua tja cuciku, nu vencikiten, nu sisiten, makaya malap i saulin tua tja paisu, tua tja sicukaw. Nu separamiten tua tja sipakazelu, separamiten tua tja sivai tua tja kinipucemelan, tua tja sisiuli ta tauma, aicu makaya mamaza i tua cuciku, sedap ta paisu. Zana nia tjanuamen ni Puvangasan, nu matazua nu Nia maza uri nia sinai kai maza i kipukiam amun a maza i cuciku tua nia sinipavai, nia maza zua. Kataisangas aza lualjak a nuqut a kui, 17 anga za sinikivuci, kivuci a kintelun, 13 ang, 15 ang, 16 ang aza sinikivuci, mavan a aya cuciku a nia kinipaselingan. Namatazua, inika manu amin a i kuvangasan. Namaya i samakata siai nu mapuljat. Saka titjen maya seqadaw a maza i tua cuciku a kisedang ta paisu. Aicu a cuciku ta sika mapaseling aravac. Saka nu sekarami tepe taza ta si pare, taza ta si cukau, a kiken a uri pakasinu aya itjen. 有時候遇到經濟困難的時候，我們都不曉得要到哪裡借款。你要向自己兄弟姐妹借也不容易啊，向那個左右鄰居也不容易，所以只好到這個熟悉互助社哦，隨時都可以借款。Aicu a kami ta kai 借款 哦，是人情債啊。Saka nia aicu a pakamaza i tua cuciku 才可以幫助我們。Saka aicu nu macunga aicu ta kinatjatelan, 有便當，也有紀念品，saka la tjen a na kiqadilj, aicu a ta kinatjatelan, palamu, 那我們互助社的幹部要講課的那個哪幾個？都來了哈。好，能夠簡短那是最好哈，越短越好。Saka aicu ki ku patizui, aicu a ku pasemalaw. Nu izua nu sikivadaq, karelimuan aken, aya ken a pasemalaw. Saka aicu ki tjen a patagilj, 那個就，nawa siukai aken. Siukai aken taicu ta marka ta kambuan a matez, izua sa ti Angu, 以前我們的總幹事，就是 我們的副理事長，你熟悉就是。好，izua ti 唐主任，aicu mana ta siuni tucu i tua ta cuciku, ti Muni, ti Muni a ngadan, 唐鑫。好，izua sa ta 我們的專職哈，專職ti mana sa ta Laikin, ti Laikin, 香婷哈，是香婷，那 是 石主任，石主任的女兒，還有我們的專職另外一個，ta aljak a tavuvu aicu a ta Laimamun, Laimamun. 沒有，那個嘉里，嘉里。嘉里。 杜麗麗，杜麗麗，杜麗麗，aljak ni Amifung, Amalingke, saka ta aljak a tavuvu, Semasili, mana ta pinapucekelj a pasa kazangilan. Aicu mana ta i 石惠美呀，教育委員啊，簡惠美，簡惠美，i Lavaus, i Lavaus. 好，我們前任主席，tucu i, tucu namasan 秘書 i tua ta cuciku tucu, imaza i 熟悉互助社，saka i 秘書 imaza ta Kalevau, namakai kita tevelan. Saka aicu ki tjen a patagilj, aicu a ta kinatjatelan. Aya ken a pasemalaw tjanuitjen. Djavadjavay, maljimalji. 各位社員大家平安。我們感謝大家今天來到這裡。說已經退休5年了，你們的在業務之間的照顧。來說我報告那個主席官的目前的業務狀況。就說大家 有1489個人，好，這個來說有133717313的股金，哦，這是把貸款出去是把，為社員服務，為社員使用了派出所1億8445萬1394。你說完全是用在五社員身上，那現在那個也是完全是付出社的，付出社的人哦，吃付出社，用付出社，什麼都是付出社哦。那不是那個，你們那個有風的感覺的時候，都是付出社給我的。你們那個付出社，等等。該理事長，把這個讓大家，哦，見一次可以見兩次三次，我回頭看你了，哦，最後還是要靠自己，那靠自己就是到互助社裡面，因為你本身就是老闆，你是社員，你的錢，所以你可以很驕傲的使用你的錢。當然，驕傲使用，但是要信用。那有借有還，再借不難，這是不變的道理哦。你不常來，我怎麼認識你？我怎麼知道你是什麼樣的人？我了解你，那我可以幫你解決問題。在你貸款這個方面，我會告訴你怎麼用，對你還比較方便，對你的理財上比較好。以上就跟各位分享完畢，謝謝。 那我們第一次來到這裡哈，我想說先放一段影片給我們的社員朋友。我看一下，會比較了解互助社。那鍾阿姨，她幫我換一下，對。第二個，第二個，第二個。 對。